So, dol rok hwnkhe norok nugwi mankha na, aswk dini pore ani YouTube channel ang kwmai tongwi khe biyang jani norok chongwi tongkha na, ang biyang thangkha ba hajira kam rok khai tongkha hinwi. Karon hwnkhe ang video rok khaina time kwrwi, hwnkhe content kaham kwrwi, oboni bagwi norok bo naina selero, oboni bagwi ang kwmai tongwi khe samung rok khai tongo, ang to baire o phaijak hwnkhe ba. Norok nugwi mankha na tabuk to maising video kwchang ya bo, maising phano fan sarjak kamchwlwi khujak kwchang ya hwnkhe ba, yang kwchang ya. Hwnkhe khwnani theke norok video nugwi mannai, kha khai ang nokni bagwi video kaham tunai hinwi. Hwnkhe norok jephuru bo nai tongdi, jara ano kwtal nugwi tongnai borok to subscribe khai, tei ani channel check khaidi, ang khwnani theke video suru khainai norok support khaidi, ang daily no video khainai. Hwnkhe norok comment rok khaikhe ani kisa bwkha motivation mano, ang video khaina rok aram manjago, khaibo kunu loss kwrwi, norok like kaisa subscribe khaikhe norok rang rina nangya, obo khai ridi. Hwnkhe malai lai no khwnani theke video o norok nai tongdi bo mai video.